Welcome to Bazande Pictures Media. My name is Naye Rose Gishai Binzaramba as your host tonight. We are here with the Azande community in Uganda who are launching the Azande General Convention, which will take place due, I won't tell you that because as we are going to progress, more is going to be learned and more you're going to get. With me here is the chairperson, organizing committee. I would like to take this privilege to call upon him to introduce himself to you and the entire team that he's going to work with. You're most welcome, Mr. Chairperson. Thank you, Rose. My name is Bibi Spoon. I'm the chairperson of organizing committee of this convention. And here is my team. I have the chairperson of the I committee of the General Convention, together with the mobilizing team, Susanna Zereda, together with the community secretary. And then with me to the left is the secretary for the General Convention in Uganda, plus the logistic team, and then Nunu Sakare, plus the young gentleman that you are seeing there is the head of training our young people in skill and cultural activities. As we have gotten to know the entire committee, whom he's going to work with, who is the chairperson, and who is who. As per now, we all know who is who, Dangada, the Sungu ane na were na were. But a question kini rirani yo dunduko ani asasana tirani na ni nga, what is this convention? Gini tini ka manga a? Gini gu tini ka ye na ni fu Azande? Like, ga aim nga gine dagba Azande? Gu question ni dunduko, it's going to be directed to you, Mr. Chairperson. Na mo nika undo rani ka saka fu wiri Azande i ini gine du nga agu aboro andu tipaha. Bakere tambuahe. Bakere tambuahe Rose tipa gu bakere sanahe du re na dia berã aboro dunduko, mbiko si nga gu sanahe aboro asana na ni outside there nga wai du gi convention na tona. So mi nika saka rogoho furoni tipa pa aboro dunduko ini he, mbiko si nga gu berã na mbusa aboro. Tipa gu roni dunduko nga gu roni nabi rani, ni gu du ani na Bazande Picture Media dagbarani na zaka sana na da ka ino ginipai du nzunzu. Ani naye tini na gi vision du re re, na gi project du re re nga ga convention. So bakere tambuahe tipa gu sanahe mo ni sana a re. Gupai ani naye tini na pa gi convention ni, ani nabihe nga agu rani nga Azande du vuru Uganda. Ani rogo kpakarapai asada na mbusa rani dedede nga ani ni kodikodi rani te. Dungu apai nga gu ani nakpinyemu ka manga a, gene berani nga gu wai rengbe ani ka manga a tipa ti ndu na ani kumbatayo te. Ani kini bi abi nga wẽ, ginipai du ka ani nayenga tini na Azande dunduko rogo zegino dunduko nga agu aba du ani rogoyo dunduko, wa ani nainihe nga Azande nga agu aboro gbataka rogo zegino dunduko, agu rani du ku South Sudan yo, Congo yo, Central Africa yo, na agu roni gbataka dunduko rogo agu aringara du oni rogoyo na wo tirani. Si kini ngbangba nga wẽ ngba angba ani dunguranga tirani dunduko ka wisigo nga pa gaani raka nga Azande. Ginihe du ani na achieve he, na gini gu du ani ata achieve nga ya. So ani kini bi nga ka ani dungura Azande dunduko rogo gi aba du ani rogoyo dunduko re, ku rogo bangisa basa ku vuru Uganda. Ani adu na momu berani, gaani abakumba anagbia, gaani abanyaki ananyaki, na gaani akindo, tipa i ye ka songodanga rani ka wisigo nga ginihe du nzunzu ani ata achieve nga ya na ginihe du ani achieve he. So tipa ka ino tirani, ani nga Azande, ani ima ino tirani wenengai nga ani nga Azande, but ani aida ka inonga tirani nzunzu nga Azande, ginihe du ani namanga a, ginihe du nga rani rogoyo, gini gu du ani nangaranga rogoyo ya. Rogo gupai na pa kodatise, ani dunguranga tirani dunduko nga ka dia gupai tirani kusayo nga Azande nga Zande. Zande nga Congo te. Zande dundu besi na ndu ani ka sungo vuru Congo. Zande nga Zande rogo agu aba du oni rogoyo dunduko nga Zande, nga ngbatunga rani nga Azande. Congo yo nga ngbatunga Zande te, South Sudan nga ngbatunga Zande te, America nga ngbatunga Zande te, Uganda nga ngbatunga Zande te, Zande nga ngbatunga Zande. Ani kini gbataka ku rogo agu akporo dunduko du ani rogoyo, ani kini kpara tirani awere nga ani nga Azande Congo, ani nga Azande Central Africa, ani nga Azande Sudan, wa kparaka wa gu du re, gure nga gu area ani abi awere nga tini na dia ome rani kusayo. Sidu, ani kini bi nga no, gupai ka ngba nga ani yambu convention tipa gaani abakumba yengo, ani sungo rogo basa nga Azande ka wisigo nga gaani raka. Ginihe du ani achieve? Wa kpiapai, ka si du nga wẽ ani ya wẽ ani ima achieve wirika, rogo wirikapai, gini ani awirikihe? Rogo wirikapai yo, ka si ngia wẽ ani ima wirikapai, a engineer berani wa? Ka si ngia a engineer berani, rogo gini field, gini field i nagidihe? Ka si ngia ani na doctors berani, a doctors gini na, rogo gini field yo? Ka si ngia ani na lawyers berani, rogo gini field yo? rogo law firm, gini law firm du i na gide. So ani ki tunga awere ka wisigo agu apai dunduko, anasi berani wa, electoral engineer, ka ti ngia i berani gini field gidi yo, rogo gini papara yo. Ani kini du awere na momo berani, tipa ka fill, ka kpisido agu adue nga gu du bangbanda rani. Gu du re na bi pa gu pai awere nga wẽ ani achieve. Ka ti du nga awere nga wẽ weakness, gaani weakness nga gine. Ani kini sungu ka wisigo rogo gaani wisigo. Rogo gu 2 days nika ngia convention, nika ngia bambata uru re. Gure nika ngia convention. Rogo celebration yo ti ka du awere nga fuo saka ani gaani apai dunduko. Nga gu ani abihe nga ti du na gberani kusa, ani andu ati ni kumbatayo ya. Ani kini sungu awere si ka nika manga pumbo. Tipa gu pai nga wẽ ani celebrate ka rika gaani ariahe, ka do gaani agbere nga asino rani, ka bi ko agu apai nika du be gaani paranga aboro, tipa gu pai nga wẽ ani du awere ka ino gini area du, nga gu ani ka ndu ka sonosa tirani rogoyo nga Azande worldwide. Okay, bakere tambuahe. Na mi ni du na sanahe ngbarẽ nga pai du kina tirani nga wiri Azande nga wẽ, boro na gbari ki ya wẽ mi nga wiri boro Tambura, mi nga wiri boro Nzara, mi nga wiri boro gere. Rogo gu convention du ru, oni ka manga wa ka ensure the thing that gu pai du rogo aboro yo nga wẽ, ani nga awiri na diangere, ani nga awiri yangiri, si na gbata ka rogo aboro. Because si ye na gu pai re nga wẽ, ka mo vura du nga mo gidi law, i na ya wẽ wiri boro gine nga mo, mo ki ya ka gima gbi Nzara mbe nga mi ki oni aingi ti Nzara. So oni ka manga wa ka bi gu pai nga rogo sikiri pai re yo na gbata ka rogo aboro yo. Bakere tambuahe Rose pa gu sanahe sana mo ni na ni re, ti ni ba wene ekisusi. Mi na berã, wa mi ni gumba mbata no, rogo ngbatunga area wa gure convention na ngira riipa ngbatunga apai wa gu du re re. Because gu pai du ani awere kungba, nga mi nga wiri boro Yambio, mi wiriki pai, mi nga doctor, mi kina ku Yambio yo. Yani mi a consider nga Zande du nga mi na da gu pai nga wẽ ka manga sunge tipa Azande ndu kumbatayo rogo gayo mangapai yo. Si du na i na kpakarapai awere furani. Si du ani abihe nga gere nga kaza furani rogo aboro yo dunduko ka adu Azande awere rogo agu aba du yo rogo yo dunduko. Si nga kaza furani. Mbiko gine, si du, Azande community in Uganda na bihe nga no ngba angba ani yambu he tipa pa convention. Ani ka ye ni dunduko na abarani. Gure nika ngia sanahe awere nga ga agu aboro ani aida ka ru ku bayo tipa gu pai nga ani wisigi nga gu ngbatunga raka du ani ada awere tini nga Azande re. Gini re mi wiriki pai, mi nga engineer, mi na nika manga pa Tambura yo. So gure du nika du awere na sanahe furani fu gaani abakumba nga agu yo nika ye ka yugo pai furani, nika ye ka yugo wai du aboro asona rogo raka yo, wai du aboro akoda tiyo ka manga pai ka du wa aboro sa. So ngbatunga agu asanahe re du ani ka fuhe fuyo during convention tipa gu pai nga wẽ i address he furani tipa pa ani gbia dawa awere ka uka ndu kumbatayo na gaani sono sa. Tipa gaani paranga aboro nga agu yo ani aida gu pai nga i sono furani ni ngba rani ka manga agu apai nga gu nika sa Azande i du ni nyanyaki aboro rogo ri akporo ni basasa dunduko, rogo ringara na rogo ya community ni basasa dunduko. Mo kina Azande Uganda, mo Azande Congo, mo Azande Central Africa, mo agu Azande nakuru ku America, Canada, Australia, UK, Egypt. So gire nika du awere dunduko nga gaani pai du ani ambakada tipa gu pai nga wẽ si di ngbatunga agu akaza furani na affect rani du rogo gaani aberã na mo rimo rani. Ani du nika sovura tipa pa, tipa ti kuru, ani du na gu wene apai nga gu ani akpinyemu ti ndu furani fu awirani kumbatayo. Gere nga gu pai mi naida ka pe fu Azande na aboro dunduko nga agu yo na bi rani worldwide rogo agu aba du roni rogoyo dunduko. Tambuahe. Okay. Bakere tambuahe. Mo naya we mo fura tipa gu pai nga ga abakumba, like, gaani abakumba nika ye ka educate agi aboro re na gu various issues du at hand as you have mentioned. So mo naberã nga gini pai abakumba du nga agu yo, like, who are we expecting in this event? Bakere tambuahe Rose pa ka sana re na gu sanahe re. Gu pai mi nagumba nga ka ye na gaani abakumba re. Mi nafura tipa agu abakumba nga agu yo du rogo hukuma, agu abakumba du rogo kanisa, agu abakumba du ku kindo yo, na agu abakumba du rogo community. I du nga agu abakumba nga agu yo du furani nga agu aboro rengbe ka yugo raka, mbiko i naima bi raka mbata no, mbiko kura ni kusa no wa gi du raka du na dagba na yo, si kini du awere nga agu apai namanga, ani agianga arugute ngba yo te, ngba angba ani yambu yo, i ye ka fu nga arugute furani na ka sungo ka wisigo nga agu apai nga gu ani ka fura tipa pa a ni gu ru nika ngia ga convention re. So i nga agu abakumba nga agu yo ani aberã gu pai ya a nga i rengbe ka mbakada gu pai du rogo gaani community tipa gu pai nga ani du ni kodikodi rani ka manga pai wa aboro sa nga Azande. So, mi na expect agu abakumba nga ga Azande yo rengbe ka rugo gu pai du dagbarani rogo gaani community pa ani ndu kumbatayo. Na agu abakumba nga agu yo, agu agbia nga agu yo du rogo agu aringara du kusayo, wa gu mi naino ni gumba mbata wa US, Canada, Australia, UK, na Egypt, na agu yo du ku Congo yo, na agu yo du ku Central Africa, nga agu yo rengbe ka bihe, mbiko ani ka du nga live rogo media, live, mbiko i rengbe ka songoda rani agu apai nga gu nabihe, nga gu i abihe nga rengbe ka undo rani na ni. Wa ku kanisa yo, gaani abakumba ku kanisa yo, tona ti abishop, ki da ti apastor na agu aboro dunduko, na rukumbatayo na agu yo rengbe ka songoda rani. Na gi bakere sungo du re tipa gu pai nga ani songodi pa raka awirani kumbatayo, watadu pa gaani community ti du ni nungusi nungusi kumbatayo rogo agu apai ani ka manga. Bakere tambuahe, ani ima ino gu bete abakumba na beno pa yo, ga kanisa yo, ga namanga sunge na government, and many others. Davura fu agu abakumba, fu gaani aelder du kusayo. When you are called upon, awironi du nga ni, ka bangironi gonga ka undo rani to educate us in the various ways. But ani tona gia gu pai areme nga wẽ convention, convention, convention. When is it going to take place? Because gaani abakumba ima pe pa yo ka invite yo gu various people from where gayo schedule kina tini. So si aida earlier communication i ini when ki schedule gayo program a ka ye furani. So when is the convention? Okay, bakere tambuahe, gaani convention nika take place gbe, nika dia regbo gbua ti gu diwi nga 9 diwi, ti rame 2019, kuti digido rame nga 30. Si nika du rago bisue sunge na rago nzengu. Okay. Bakere tambuahe. Mo fura tipa gu pai nga ga si nika du tipa 2 days. So, financial wise, rogo ga marã yo, oni wai tipa, because i ya pai dunduko ri gi zegino re namanga sunge na marã. Mi ayanga areme were te because mi ainonga wa du ku budget yo te. Mangu wa. Bakere tambuahe Rose pa gu sana tipa gu pai nga ga ngba soro re. Tipa gu pai nga ga marã, tipa songodi gaani sungo re. Gaani budget adu dunduko nga i ni inu 7 million Ugandan shilling. Ka i ni sa ku rogo gu marã nga dollar ni na 19,590 dollar. So gu boro ka saki gi pai re gbe nga finance ni, ni ka saka rogo furoni oni ini gini area du ani rogo yo. So mi nika refer for finance nga Benedict, tipa ko introduce gu apai du tipa gu pai na bipa ngba marã. Bakere tambuahe. I'm here with the Vice Finance, and I'm honored to be with you. Thank you. At this juncture, I'm going to allow the Vice Finance to break for us the budget and clear doubts that you and I are having in mind about the digit, that is 72 million. Thank you. Tambuahe, mbata fu ndu mi ku mbatayo na dungu apai. Mi na kpinyemu ka peka pai re furoni. Mi here ka yugo tire furoni. Mi du nga Vice Finance, nga ga gu ina nga gu convention nga gu nika du rogo 9 diwi wa chairperson ni gumbaha. Sidu mi nika saka pai furoni tipa gu marã nga gu du ani abihe ri waraga nga gu du re nga 72 million. Sidu mi nika saka pai tipa pa a were du re re. Sidu gu marã re, agu apai nga gu si nika ndu tipa paha du re re, bambataha du re nga sa nga venue tipa rame ue. Bambata uru nika dia 1,800,000. Tipa gu uru ue re dunduko si ki da nga 3,600,000. Then ki nda ti number ue nga accommodation hotel. Uru sa na dia 60. Tipa rame biata nga gu uru agu aboro nika da tini na gu ue uru na gu yangada uru tie. Nika dia gu marã na ba dunduko nga 1,800,000. Ani ki da ha ni ti transportation, gure ka, yani, transport gu aboro nga agu yo du kina vuru Uganda ha re nga agu yo du ku rogo agu adistrict nga gu du sayo. Sidu gaani team nga gu du Arua yo, boro sa ka gbari yo ka ye, tipa aboro nga 20, tipa aboro sa na ani amangi he si ki du nga 100. Gu na gani ye na ka ga. So, wa du yo 20, gu marã dunduko si ye na ni nga 2 million. Gaani team nga gu du Koboko yo. So, boro sa du na, tipa ka ye ka ga na 130, tipa pa rame bisue, si ki du nga 650. Fuo ho ani ki da ti Bweyale team. Boro sa ku Bweyale ka ye ka ga na, nga na ngia 40. Wa ya du 20, si kini na gu marã nga 800. Ani kini da ti Masindi team. Masindi yo ka ye ku Kampala ha re tipa ka ye ka ga nga 50, tipa boro sa, tipa boro bisue, si adu nga 250. Ani kini da kuti Hoima. Gaani team du Hoima yo boro sa ka ye ka ga nga 50. Tipa rame bisue, si adu nga 250. Tipa boro sa, rame bisue, si ki du nga 250. Ani ki da ti ha re ti Juba team. Juba yo ka ye kono ka ru ka ga tipa boro sa, si adunga 200. Fuo ho, aboro 10 du ani naida yo Juba yo. So na ye na gu marã nga 2 million Ugandan shilling. No, ayenga dollar ya. Ani kini da Yambio, Juba, Kampala. Tipa boro sa ka guari Yambio ku Juba yo, Juba yo kono na are, Kampala, Juba, Juba, Yambio. Tipa boro sa, si a cost nga 1,088,000. Tipa boro sa, aboro adu bisue, ani naida aboro bisue, na ye na gu marã du no re nga 5,440,000. Ani kini da ku tipa i na nga aboro catering. Catering na ya no re food. Si du gu marã na aboro dunduko na tipa agu apai re dunduko na ngia 12 million. Nga agu aboro nika zada agu apai na ba ku be nga gu nika manga agu apai tipa gu sungo gu tipa rame ue re. Na ngia 12 million. Fuo ho, ani kini da ti refreshment. Gu he du aime, agu ahe nga gu dunduko nga gu du, si adu tipa gu na cost gu marã nga 1,600,000. Ani kini da ti re ti logistics. Logistics re na break ku rogo abete apaha from A ka ndu kuti ku sende. Number 1 nga, number A rogo logistics, ani naida gu he nga sound system. Nika mbakada woro ahe furani ka tumbasi agu apai nga gu du nika du na regbo convention. Fuo ho ani kini da ti printing nga ga banners. Na cost gu marã nga 200. Mbiko ani naida different nga ga banner nika idaha biata. So, na ye dunduko na gu marã nga 600. Bangire ni ga sound system ari no re, ani naida i na type he ue, 350, 350. Na manga gu marã no re nga 700. Fuo ho ani kini da ha tire ti printing, printing Bazande, printing Bazande, Pazande, not Bazande, sorry. Printing Pazande books. Ani aida tipa gu pai nga si na undo gaani aboro. Rukutu agude nga gu yo nasona rogo agu apai tipa ka yugo pai fuyo. Buku adu sana 10. Ono ani aida nga 500 pieces. Na ye na gu marã du no re nga 5 million. Fuo ho ani kini da ti aina nga T-shirts. Tipa ka print he. Ti sa adu na gu marã nga 19,000. Tipa gaha wiri apai ki nyasi na ba dunduko. Ani aida nga 500 pieces. Na ye na gu marã no re nga 9,500,000. Ani kini da ni ti na nga media. Ti du ani areme rogoyo du re re. Si du uru sa tipa media a cost nga 750. Ono ani ka ida tipa 2 days. Na ka ye na gu marã nga 1,500,000. So ani kini da ha re ti song compositions. Agu gaani abaingo kina ho nika ye abibi agu aboro re. Gayo fare i aidaha tipa uru sa. Si adu nga i na compose tipa pa gu convention re. Si du i aida gu marã nga 1,150,000. Si du ani kini da ti administrative cost. Ani amangi du na ndu sungu sende, mi ka du meeting na du ki mangi nga administrative cost ni mi aima ka du nga wa 4 million. Si du na ye na gu total gu marã na ba dunduko nga, no. Kura mbata fu du ani kuti total, na miscellaneous adu kina yo nga 5%, na ye na gu marã nga 3,452,000. Si du ani fu manga ni total na ba dunduko ku rogo Ugandan shilling, si aye na gu marã nga 72,492,000 Ugandan shilling. Du rogo dollar nga 19,592 USD dollar. Si du nga gu pai nga gu breakdown nga gu ani amangi as assistant finance. Finance ani nga gu bakere te ri du na kpakarapai. Si du dimi gi regbo tini du re re ka pe wiri pai tooni ku bangbari. Ri ka du ani ri ki saki agu apai ndu du nga gu du. Tambuahe, mi na hombu pai beroni ka nye ku ani mbiko adu kura pai kindi. Mbori du na oni. Wow, the budget seems too huge. Thank you. 72,492,000. As we can see, this is the budget. Chief Fare na foro, na furoni dunduko, na furani dunduko. So, ka ani decide i pe wa gere, you know, once something is documented, it will forever be there. Then ka ani post pa wa gi ani andu ka upload he, kini ta ngbarani na ni kini ya wẽ we are going to hold a convention. Ani sa rani nga Zande nika du na zee ka ani amanga ya te. But ka ani ye dunduko, why ani fura tipa zee na agu apai? Yet I know agu aZande du tini. We can, this is small money for us. Mi ayanga wẽ umba te, but ka ani kodi tirani sa. Ani ima ino nga furani yo nga fu aZande. Wa kina rimo Yambio nga ani nadungura pai dunduko kina sa. We welcome everything. Na gi idea du ru ka ani ye dunduko sa, we are going to make sure that this one comes to pass. So it's your responsibility and mine to ensure that this convention comes to pass and it passes as a success. So ti gi regbo du ru ruru, budget kindi berewe, si aida ani ini gini pai du, because ani ima gia angba gaani organizing committee chairperson, ko ki fura riipa gi convention du ru. But ani naida vice chairperson explain he furani, because ani rengbe na bi he nga gi marã du ru mo kio. But ka ani ini gini ani ka wirika ani gu uru re, then mo bi he nga wẽ gi marã zatu du ru ni umba. You might end up even adding more money because you're going to see that this thing is going to bring more benefit than just this amount. So what do I say as a conclusive remark for this? Ani dungura tirani dunduko ki ensure that this 72 million comes to pass. Bakere tambuahe. Bakere tambuahe, Madam Vice Chairperson. Bakere tambuahe. Gi rimo nga Zangapai Juliana, and mi nga Deputy Chairperson. So gu wene pai du tipa pa gi celebration re nga ani ka ino pai tipa pa gaani culture. Ani ya wẽ culture rogo wai yo ka sonosa awirani. Mi ni wa gaani kindo aingi, vovo apai kini ye ku rogo gaani, ku bangbanda rani nga Azande. Agude ima inga, gaani asino ima inga. Yani, rogo gi convention du ani ka mangaha re, si nika ye na kodatise, ani ka ino sino rani dunduko, wa du ani nga Azande rogo aringara na ba. Si adunga nga wẽ, wa du ani araka Uganda no, agu yo naraka America yo, agu yo naraka Australia yo, rogo agu angbine dunduko. Ani ka ndu kini di kura sino aboro ki ya ka follow ho te. Si naida ani peke tirani na sino rani. Sa si naida ani yugo awirani na sino rani iriso. Wai ka karaga fugo fu agu aboro du nga anvuru furani gaani a elders. Na si naida ani nga ano agude. Ani igi wai du ka yugo awirani wai ka i irisi kuru aboro. Na gu pai nga, yani, kura apai du ni ima inga rogo gaani ngbatunga ku Zande yo. Ani ima bi gu pai nga wẽ na gu zanga culture nga gu du, zanga sino rani nga gu du tini si ima ye na gu pai nga agude navunga badiri. Bambiko gu pai nga wẽ, i bi gu pai nga wẽ, kura sino aboro nga, yani, mo na pai nga wẽ, i naya wa sunge boyfriend na girlfriend. And ano agude nga ani nga ano agude, ani ainonga gini fugo berewe ka fuhe fu awirani te. Mo nabi pai nga wẽ, yani, wa wiri degude ni ye ka sona ka da na kina 12 sena. Ni gi tona kina gu pai nga wẽ boro nika ye, wiro nasona. Gude nga mo nika tinda titaro awere. Yani gu fugo ka mo pe furu tipa ka encourage ru u sono. Na gu pai nga wẽ wirikapai kina ho si aida ani wirikihe. Si te, ani nanyakasa kina pa vungu fuyo. Agu yo kina ho, anarani bangiriyo ima go nga wẽ, yani, agude asona ni. Ka sa ni degude. Gu du ho nga kaza naye ye fuyo, ye yamba nga i ima ngbakere mbia. Mo peke paha fu awiro. Tipa pa nga wẽ i ka sona, i inihe ri yo. Anga ho degude ya batika degude ni, yangada pai sa nga ni sono ka manga kina kporo te. Si nasa gu pai ya rogo gaani ringara nga wẽ mo na pa nga degude ni ka da na kina 12 sena, gu pai du ri ni yo sa nga wẽ, marã tuo nge mi dee. Yangada pai sa nga mi sono ki di vuse ka batika. Yani agi apai re si kini ye, gaani asino ima inga, iriso berewe te. So si du, si aida gu pai tini nga wẽ zamani gu celebration du re re. Ti ni ka ida gu nyanyaki pa aboro nga agu yo nika ye ka advocate tipa gi ngbatunga apai du re re. Nga ga yugopai and ka create agu afugo Pazande nga gu du nika nyakasa gaani agude na fugo rani nga Azande. Na rogo school, ti ni ka ida i pehe fu abaigu, watadu ka create anaigu, nga agu yo nika tona ka yugo fugo nga wene fugo Pazande fu awirani because i ima inga. Ai boro na sona na kina gu pa nga we u na pe kina English, we nongo Pazande berewe te. Ruko, na kparakapai. Mi nga Zande no re, mi aye no re, mi aye Tambura yo, mi aye ku Abasuka Ngbi yo. Yani gi pai re kini ye na kparakahe. So, tipa pa nga we mo nga Zande, mo naida ka sonosa tiro, watadu mo naida undo be kuaro. Yani ti naida mo ngere tipa kina gu boro mo ni ini gu pa nga we ni aye rogo gu ba ni aye rogo yo. Mo ni ru ka gbia undo. Yani gi ngbatunga apai re ti ima ye na kparakahe ku bangbanda tirani nga Azande. And na gu pa bere nga we mi na nyakasa gaani abakindigi pa aboro rogo hukuma, rogo akanisa na wa tine, wa gaani kindo ni ima ye. I nyakasihe. I ima nyanyaki pa aboro nga agu yo nika fu ndiko, i ki kehe, ki draft he nga we rogo akporo na ba dunduko ki fuhe ni ndiko. Ka mo ta bi pa nga we wiro namanga gu pai nga gu du arunga ya ti ada riro yo te, mo di ru mo ki refer ru fu agu aboro du nga responsible ni ka ida ka fu, yani, ka fu rugute fu agi agude re, na gu condition nga we ka mo fail ka manga gi pai re, i nika fu punishment were foro. Yani ka agi apai re create tie rogo gaani community, yani ti undo rani undo. Bakere tambuahe mo fura tipa wai ka nyakasa sino rani nga ga Azande, ka bangirani gu nga ya sino rani a nga ti kina gu nga we, wai na mo nika ruga ru nga gude mo kuru ni boro te. Dungu rani ainongo ngbatunga rani te. I nasana rani areme nga tunga ro nga gine, mo ki ya, tunga re mi ini he sa, tunga boro biama. Ka na mbu gu ni ngia tamani ya i naya we, mo nadia abiama fa na mo yo biama fa ba mo yo, but nzunzu tunga ro biama. So, ti dunduko nga agu apai, ka mo ye tipa gi convention du ru, ka ani make sure nga gi convention du ru comes to pass, then agi apai re dunduko aboro nika ino. Mo ka ino nga ka mi ya we mi nga nguri, gini mo aera tipa ni nguri? Anguri anaera tipa abakpa. Mo ka ini he nga karingo naera tipa gbanda. Gu bagi re mo ima ino tunga ro nga gine, mo ima ino gini mo aera tipa. Sikiri apai wa gere dunduko. Ka mo ta attend gi convention du ru, mo ka ini he. At this juncture, let's hear from Madam Donna what she has in store for us. Ka bangirani gu nga she is the secretary for this. Okay, bakere tambuahe tipa gu mo du re, rimo re nga Donna Zino, mi du nga chairperson, na secretary nga ga Azande community in Uganda. Rago ima ngba tire na gu program du re re si ndu ndu ku mbatayo. Mi di agu avovo a team ni ka take over, bambiko si nga kura kparakpara pai du nika manga, anga ani du nika dia apai na ba ku berani te. So, mi naida ka fura besi tooni ri gu pai nga ga, gu pai nika manga re, nga gaani pumbo nika manga re. So, gu pai mi aida ka fura rihe nga we, suru gu gaani pumbo nika manga re, ani ka bi wai ani ka sonasa tirani nga Azande worldwide. Ho ani afura ni tipa Azande anga ani vuru Uganda ani te, tipa Azande dunduko. So, gbe nga ani naida gu pai nga we si mangi amanga tipa wa ka ani du na momu tirani ka bi tirani na agu akura ade du sayo, bambiko gbe nga ani naida ka sonasa tirani, mi naida ka fura tipa sonasa Azande, awirani, ade, gbe nga ade ya mbu yo sayo, wa gu ya pe. So ani naida roni, oni ye ka songada tirani, ka songada rani na agu awene apai, anga gu pai nga we ani na barani nga ani awirikipai te, mi ima ino nga wẽ yo du ade ni nga ue wala biata, wene pai nika kura. So, si nga gupai ani naida gupai nga wẽ, gupai du re re si mangi nga se, si mangi nga mi nga na rukumbatayo a, si mangi nga se ti rimo Yesu Kristo. Amen. Amen. Ti gi regbo du ru, nika gia angba deputy secretary, ko elaborate, ko pe gini gu du, gini memehe du du ho. Gako boss na pe nga ya furani. Wa ka ani ini a nga wẽ se, gi event du ru, it has to happen, and it has to happen in its glory. Baba kai tambuahe, ni bambata gi rimo nga Kubako Nelson Samuel Manasseh. Mi nga deputy secretary nga ga organizing committee, nga ga gi dunguratise du re. Ani akpinyemu ti mangi ti gu diwi nga Wenza rogo gu garã du re re. Gu bangua pai bi mi gbe rogo gi pai re ti mi wa youth, paranga aboro nga ga Azande na wirikapai vuru Uganda nga ti nika ye na sonosatise dagba tirani. Ti nika ye na wene kodatise a dagba tirani. Oni naya ni kodatise, kodatise ngba gene ti mange. Ani akpinyemu gupai nga wẽ ka ngera nga ri gini gaani apai du, gini gu du ani rogoyo wenengai, wari adu nga ani ni wenengai ya. Gu sisi gbe na ngba ya nga pa wirikapai. Ani nga Azande ani da wari na wirikapai. Wai du ka ani sonosi tirani gbe rogo wirikapai ka ndu ku mbatayo. Ti naida ani ini nga ino, awirikipai, gini gu wiriki ani he. A engineer kam, a doctors wai, a lawyers wai berani. Then, ginihe du South Sudan aidaha gbe, ani adunga rogoyo ya, ani awirikanga ha ya, wa technical courses, aboro angianga rogoyo te. Tunga gi apai re du, gi convention re nika fura riihe, na mi ima ino ho ya, ti nika du ni wene pai furani, ni wene yugopai. Wa ani ka dungura tirani, ani dungura tirani rogo ka fura rogo zereda yo, na fugo nga ga kodatise, na fugo nga ga sonosatise ku mbatayo. Wa i nafura tipa pa sino rani nga Azande. Okay, bakere tambuahe. Ti gi regbo du ru, mi ni du na yangada question sa bere mbata fu mi mburo. Nga wẽ, as the new president-elect na ga Azande Students Union in Uganda, gini gu du ngbaro fu gamo agude i ni vote ro tipa mo lead yo? Tipa concerning this, so gini gu du ngbaro fuyo? Gini gu ka mo pe fu gamo agude? Because mo awere wa ka ya wẽ ba agu aguri Azande dunduko du vuru Uganda ni na wirikapai ni. Okay, ba bakere tambuahe tipa ka sana ni na gu sanahe re. Yes, mi du awere nga president-elect nga ga Azande Students Union in Uganda. Gu pai be si ka mi pe kuti ga sanahe nga gini pai ka mi pe fu agude school, nga mi nagasa bakere tambuahe fuyo, ka support re, ka trust re na gayo votes, ka share mi du ni gayo barukumbatayo. Mi fu tambuahe fuyo na bayo dunduko, aguyo na vote re, aguyo na vote nga ya, ka oni gunde nga ya, mi naye ani ku tirani dunduko ka sonosa tirani, ka bi gini apai du, wa du ka ani ndu tirani wa agude school, mi naye ani akodatise, mi naye agu government nga ga agude school, si nika du na inclusivity rogoyo. Koda i ya aboro dunduko nika du rogoyo, mi adunga na dungu apai gbe te bambiko mi ta manga berewe ri kitabu ka dia office te, sidu mi ka pekanga dungu apai tini ya, mi nafu kina tambuahe fu agude school, na tambuahe fu Electoral Commission, ka ndu ka manga election zezeredi, zanga kpakarapai ti ki ndu wenengai. Mi nafu tambuahe fu agu aboro dunduko na support rani rogo gaani campaign process, rogo advice yo, yani kini encourage rani. Mi kini gasi tambuahe fu gu team nga gu namangi sunge na ni during the campaign process, all the media houses na expose rani, a kini peke agu apai nga gu naida ri aboro ri agude yo, i ki da tipa gu pai ka support rani. Fugo gu pai be si mi ape nga tambuahe, and then gu dungu apai ani ka pekaha, ani ka mangaha ti fuo mi di office tie ku bare. Tambuahe. Bakere tambuahe, na fu Azande Students Union dunduko, students in particular, Azande community nga anarani na abarani ani. Ani dunduko before we are students, ani nga agude du na ye rogo gu community nga ga Azande. So ka bangiro gonga ya ka mo sungo yo mo ki ya we, for me, I'm a student, I'm not part of the community. No, you are part of the community. By the mere fact that wiri Zande nga mo, the community, you belong to it. Ti gi regbo du ru, ani ka gia pa ngba narani nunu, ri pe nga furani, because ani ima gia dunduko, ani gi pa culture, ani gi pa gini, ani gi pa development, but ani agianga pai areme riipa anarani te. Gini anarani nika manga rogo gi du ru? Ani dunduko wa ani asungo dunduko rogo gaani aba, anarani kina tini. So let's hear what's the role of the women in this. So bakere tambuahe, mama. Mi na bakere ngbarago tire ka du nuni, ka du rogo gu rigbo na ga Azande community vuru Uganda, na ngere fuo agude madarasa no, akumba ye ki mbu rani. Ani ngere fuo yo, sidu ani apeka fuyo, i agianga ha dunduko te, sidu mi naida oni undo rani, oni ruku gi rani yo na undo tipa gu ani kodi tirani, tipa gu pai re mangi, ani du dunduko na awirani, rogo gu pai re ka wirika sino rani, fugo rani, wa ani avoroko, wa ani adogbere, wa ani atukori rani, tipa i ini. Ani afura na yo kporo yo, i agianga dunduko te, wa i nika ndu ka bihe ni bangiriyo, i abelieve wa gu i abi ga Abaganda ni bangiriyo, i kini mangihe re. Sidu mi na bakere ngbarago tire ka du rogo gu rigbo re. Sani furoni du, oni du sungu rogo zereda na ga Yesu Kristo, mi na na rukumbata na ga Muyenga, wiri Maria, ani na wiri Maria du vuru Uganda, Muyenga ani na koda tirani a, kini sono roni, na oni undo rani na gu kodatise re. Tambuahe. Bakere tambuahe. Ti gi regbo du ru, mama ima pe furani nga mama nunu nga awiri Maria, i ya gu rigbo du mo rogo, because mi ti mi, mi nga charismatic. A charismatic dunduko, ani ye ka support this noble cause. Ka oni yanga kina ga aboro abuno du ya, mbiko ka mi tona ya awere mi awiri Maria, sakuru Bagunda Yesu, dungu roni nika ya we gere dunduko nga ga aboro abuna. Da vura aboro na gori. As long as Zande nga mo. Mi nika o gi mbu pai du ru wa ka mama Susan fura furani. Wa ani tona ye areme ka bangironi gonga ya. We have been talking to the various committee members. Ani ima gia angba chairperson, vice chairperson, secretaries, Madonna, and everyone. So, ti gi regbo du ru, si aida ani gia angba mama Susan, gini gu du, what is left out, gini gu du committee ni pe a, i ta pe nga ya. So, ti gi regbo du ru, bakere tambuahe mama Susan. Tambuahe ti gi regbo du re re. Rimo re nga Susan Zereda, mi na bakere ngbarago tipa gi convention nga gini ka i ka manga re. Gu pai ani ka ru rihe gbe nga pa sino rani nga Azande. Nga wa si ka manga wa ani mangoro ka giaha, ani aida sino rani karaga tiru ku baha, wa i na mama gaani bakindo, ani karaga sino rani nga ga fugo ka yugo fugo fu awirani, wa ani amu rani rogo aringara ni bakiakia, na ani karaga agu asino rani nga ga du agbere, agu asino rani nga ga rika ariahe, agude kina ainongo gayo ariahe rogo gayo akporo ya, ani karagaha ka pasa gaani agu amulahat nga gu nadu nga ga atitarani fu awirani ku rogo agu aringara dunduko du ani rogo, na gu berewe mi ka i ka fura riipaha nga ga mama, agu rani du no na sungo na agude, ani du wa ka ndu ni gu uru re ho, na agu awirani re dunduko tipa agi apai nga gini ka i ta ka manga re. Gaani agbia na agu aboro dunduko nika ye nga gaani abakumba na anagbia, agu yo nika ye kporo yo, wala agu yo nika du kina na agu anyakasa re dunduko i kini bihe ni mangi mangi, na agu agbere Zande dunduko nga gu nika ye ka manga, na agu ariahe dunduko nga gu nika ye ka manga, more especially ani ka manga gaani ariahe nga ga Azande. Tipa ani rihe na awirani ni gu uru nga gu convention re nika ye ka manga. Sidu ani ahombo pa tini nga ani ye ye dunduko ka du ni gu uru re, na mi kini fura berewe ku ba paranga. Ani afuranga ani ku ba paranga te, na degude. Ani mbu nga agu asino nga mo aida ka dia dewiro te, mo nadia kina gu kungbo ngbatunga, na mo aida ka dia kawiro te, mo adia kina gu kungbo ngbatunga, kini gbirisi rimo tirani dagba tirani, zanga iriso tirani dagba tirani. Ho si amanga ni wa gu du re si ayenga na iriso furani te, but ho ani aroga tirani dagba tirani ni nga Zande na Zande, Zande na Zande, si ni na iriso fu ngbatunga, na si ni ye na iriso aha fu gaani culture wa i namanga gaani bakindo, ka ani onyosinga tirani berewe kusayo wala ka peka rimorani wala ka kusa tirani kusayo ya, ani tona ka me tirani wa du ani nga Azande. Sidu nga gu wiri bete pai mi nabihe nga gu convenience ni ka i ka yugo dungu apai furani nga gu ani ka wirika pai behe nga Azande. So, na mi kini ye berewe kini hombo pai berani nga Azande, ri zegino na aboro dunduko nga ko ni mbunga rani ya financially, ani du nika support tirani tipa gi pai re mangi. Ka ani a support nga tirani ya, si amanga nga te, ka ani banga zi ku bangiri tirani yo ya, bambiko kina rani sa nika bihe te, zegino na ba nika bihe, i ki bi Azande nga i ima manga pai nga gu pai mo dia Azande dunduko ri zegino, si ki na tarimo fu kina rani. Ono ka ani mbu he nga ka ani aida ka support he te, ani rengbe ka ti, i kini bi rani nga wa ya ti i namanga pai na wa i amanga ha ya, zeki fu kina rani dunduko nga Azande ri zegino. Bakere tambuahe tie, Mbori du na ni, na gu Mbori zereda ni du na rogo akporo dunduko. Ti gi regbo du ru, ani ka gia nga angba pai te, ku pe gini gu du, because ani tona gia areme dunduko, but ani ta bi nga gaani fellow youth ni fura riipa rani te. Ani gi kina mama, kina sister, kina gere, kina gere. So gi regbo du ru nga aparanga aboro, boro ima da ka pe gu du tipa rani. Bakere tambuahe. Bakere tambuahe gbe fu aboro media. Wene pai du oni amangi tipa ka ye ka sasana rani na gu questions nga gu ani agete ngbaroni na kini fu karagapai fuhe. So, gi rimo nga Paite Emmanuel Casper, Managing Directorate nga ga agude within skills and all the curriculum activities within Uganda. So, tipa gu pai nga ga Azande General Convention nga gu nika take place, si ngba angba furani gbe nga wa du ani du kono na agu agude aha nga agu yo du nika du kuti berani. Gu nyanyakipai gbe ka mi pe furoni nga we, agu aba agude na agude du ku zegi yo wara agu roni du kono, ka oni kanga na agude berani ya. So, oni fu gaoni agude furani, ani gi yo na gu wene sino nga ga Azande, starting from the culture, behavior, and all the representations nga gu si nika ida ani gi yo na ni, ka i banga ze ku bangirani ya, watadu ku bangiri aba agude na agude wa du ani nga Azande ya. So, si gbe nga gu pai ka mi nyakasihe, na mi nika sana agu aba agude na agude du ku girani yo, agu roni du ku zegi yo, na agu roni du within aha, tipa oni fu undo furani kono, wa ka ani songo dia agi agude re, tipa i wiriki agu apai nga gu ani ka nyakasa yo gbe rogoyo, na gu ani ka yugo yo na ni, tipa i ki sonaha wa agu aboro du ka fu respect ni wenehe gbe fu abayo na anayo. Ani anyakasa nga agude, tipa i ye watadu ka wirika gu gbere nga gu ani naidanga i wirike, watadu na gu sino si aidanga i du na ni ya dagbarani ya. So, gi nyakasa re gbe nga we, ani naida i du na gu curriculum rogoyo yo nga gu sino rani nga ga Azande ani nadu na ni, wai du ani navo roko, wai du ani nado gbere ku bangiri abarani na anarani, yara na gu kindo, kuti wai du i avo gayo cultural ways of dressing, na kini present tiyo, ngbangba agu aboro nga agu yo nika ye, tipa ka bi gu wene pai nga gu nika du regbo convention within Uganda na ni wa sa. Bakere tambuahe. Bakere tambuahe. As we are coming to the end of the show, ka bangirani gu nga it has been a long journey. Ya ani tona ni ka ye ku ane. So ti gi regbo du ruru, basically we have one last question, and that's, ani ka ino wai du, what avenue are we going to make sure that, because mi ni ya ani dunduko nika bara na ma, ani dunduko nika contribute to this noble cause. So ka ino wai du marã nika gbe gi committee du ru, because we have said help us, help us, help us. But ani ta pe nga wari du, wai du marã nika da ni te. Sidu ani ka fu fu chairperson ku pe gini avenue du mi na mo, ani ka make sure that we all support this noble cause, then ani ki wind up gaani program. Tambuahe, mi na ru ani ka nyakasa pai furoni tipa agu apai nga agu ani naringbisa dunduko, si nga agu apai ani akpinyemu ka manga furoni, ani naida oni songo tirani kuriihe. Mi na ru ani berewe ka nyakasa gu pai du tipa pa gu pai nga ga bank account na pa mobile money, wai du oni ka kida gaoni amarã. Committee aima da kuti pai kida zaki mobile money number na bank account. Tipa gu roni du na kpakarapai na kida marã, because ti kura aboro du kusayo rogo kura kini gi aringara tipa gu pai nga mo mbu ga regbo ka ndu ka kida marã bank yo, si nga wrong process. Maybe mo na ngbe ka use word limit, watadu Western Union, watadu mobile money du nga easier, tipa gu pai nga wẽ gu marã re, i kini da kusi he, i ki ye ki mai ku rogo gu bank account ani akusi he, tipa kina boro gi convention, tipa gu pai nga ga accountability na transparency ku mbatayo. So gi sunge re nika du ni gigiri he tipa rani, si du ani na decide tini nga bank account du na mobile money nga gu yo aboro na ru kuri finance, tipa gu pai nga i nika fu accountability nga ga afurani, i kini bi furani rogo media. Arimo kina ani ka kida furoni nga ga mobile money na finance nika ngera kurii gu pai nga ga finance, media nika yugo furoni, na aboro dunduko ni kini dia tipa ka undo rani na agu apai oni ka kida furani, na gu undo oni ka kida furani ku rogo gi rigbu du re re. Bakere tambuahe, mi nagasa bakere tambuahe furoni na abaroni dunduko rogo agu aba du oni rogoyo. Mi na mo, gaani pai du, mi nafura furoni rogo agu aba dunduko oni nabi rani rogoyo. Gi pai du re re nga ga Azande vuru Uganda watadu Azande vuru South Sudan, Azande na abarani dunduko, gaani mushkila du. Ani aida gu pai nga ka dungura tirani ka ye ka fura riihe, mi gasi tambuahe furoni tipa ka dia regbo ka gia agu apai dunduko du ngbarani nga organizing committee nga ga gi rigbu du re re, tipa ka gia agu apai naringbisa furoni, oni du na knowledge nga ga na wai du rengbe oni ka undo rani, na wai du rengbe ani ka du ni mangi pai ani ki du na aboro dunduko. Gu zisi pa gu roni ka represent rani agu agbia du rogo agu aringara du oni rogoyo dunduko, ani ka kida agu awaraga furoni, ni ka bi pa wai du ani ka gbia gaani aundo, oni ka undo rani ka rogodo undo, oni kini ki dia fu agu aboro nangera kurii agu agbamu, ni ka kida, oni ka kida gaoni amarã ku rogoyo. Gure nga gu pai mi naida ka ru ka pe furoni as a chairperson nga ga organizing committee nga ga convention in Uganda. Mi naru ani berewe ka dia roni ku gume, na oni gbataka rogo gaoni arigbu ni basasa dunduko, gaoni arigbu, gaoni ari akporo, gaoni ari abasunge, gaoni akanisa, rogo agu aba dunduko oni ini gu pai nga Azande nadungura tiyo ku rogoyo. Kusi tiyo tipa gu roni du kusayo. Gere nga gaani pai nga ga Azande ka dia aboro dunduko. Ani akparanga aboro te, tooni ni na bakere ni, aboro dunduko. Ani nadia aboro dunduko gu uru re ani ka sungo wa uniform nga Azande, under gu umbrella nga Azande. Gaani pai du. Tambuahe, Madam Rose, tipa ka ye ka host rani areme, na gi team dunduko ni mbu gayo pa ka ye ka yugo fu awirina yo rogo zegino dunduko nga pai ani akina ni, gi pai re nga pa kodatise, Azande kodi nga tirani rogo gaani apai ka ti du nga na gu guni kpayo ani areme, ani ima ino, Azande natinda apere, ayakpa, adogo, kini wari gayo buda rogo gayo awari, rogo gayo akambu, agi ani du dunduko ani ka ye ka bihe, si kini fu mama awari furani ani ka manga agu apai ni ka sonosa gaani ringara, gaani kindo ki du na ome tini, ani kini ini ina nga Azande du, du ga culture du re re, bara mi ini gu pai nga ga Nigeria, ga Congo, ga America ni, gere du awere nga ga Azande. Si du mi ape tini furoni ni nyakasa, nga ani ima bangirani ka manga gi pai re si ndu, ani nagasa tambuahe fu aboro media, zu tipa gu media nga ga Bazande Picture, tambuahe tipa gu songoda pai du re, gi du re re du ani aida berani nga Azande, nga ani songodi tirani, o du kpakpa pai ni, ani ki ima ye ki ima manya ndugu, o ki ima ruga agu aro re, ani kini ndu kina mbatayo. Tambuahe furoni, na gu team dunduko ni songodi rani, gu susi pa gaani deputy chair lady nga ga organizing committee, na deputy finance, na deputy secretary, na agu aparanga aboro nika yugo rani, na gaani anakumbatayo, na gaani ade, gi du re re mi nafura furoni nga ade. Regbo du re re oni ka sungo na awironi, ka yugo sino roni fu awironi, ka sungo riahe na awironi, ka yugo gaoni manga riahe fu awironi, ka yugo sino roni, ka ngbeka waraga fu awironi, i ini Pazande, ka fura rogo Pazande yo. Gure nga agu apai mi nakpinyemu ka ru riihe, ka oni mbunga rani na ni ni sa rani ya. Gere nga tonatona kodatise furani dunduko nga Azande rogo agu aba du ani rogoyo dunduko. Tambuahe, gi rimo nga Bibi Spoon, mi nga chairperson nga ga organizing committee re, ki du berewe nga acting chairperson nga ga Azande community in Uganda. Mi naru gbe tipa kodatise na sonosa na manga pai ni mangi mangi ni be. Si adunga berewe nga ani pe be tiri tarabiza te, ani ima ba furoni, ani ima launch campaign areme nga ga undo rogo amarã yo, rogo kaini yo, rogo gu ima ida ka fuhe, ani nadia iya he dunduko ku gume, nga gu oni ka ida ka fuhe furani. Ani asana nga boro te, gu ima kpinyemu nga ga culture du du re nga ga Zande mo aenge tini. Si nabi ro, si abinga na ni te, ani ima tona ako oni mbu rani na ni ani ti, si adunga nga wẽ ani ti te, gu pa Zande nika gbia rani dunduko nga Azande, si adunga nga ti ga Auro du te, ga Mundukuru du, ga pisi aboro te, si nika du nga Azande worldwide. Tambuahe. Bakere tambuahe, chairperson. Now, for the general public out there, the ball is now in our hands to either make sure that the progress of this event is a successful one or it's a failure. As we have seen the budget, marã ye dunduko nga 72 million Ugandan shilling. For the US dollar, mo rengbe na calculate yo. Mi na du nga good at that te. But for now, let's all make sure that this main goal, we all achieve it. And ka achieve ka mi ye na mo dunduko ki make sure nga we all contribute and the money comes. And then we celebrate. Ka bangironi go nga ya, the media will keep you updated. And if the media is going to keep you updated, what do you have to do? Always subscribe. So if you subscribe to this media, that is Bazande Pictures Media, you will always be updated with whatever is going on. We are going to cover this event from on spot up to when it becomes a finality. And what does it require? It requires you to always subscribe and don't forget to follow and like whatever that we post. Don't forget, I'm still Naye Rose Gishai Binzaramba, a student at Uganda Martyrs University, pursuing bachelor's in law. Don't forget, gi event du ru, si na gia mbiko ro, watadu si nika ti mbiko ro. I ayanga foro areme wẽ contribute this amount te, contribute whatever you can. And ka bangirani go nga ya, it's our responsibility, ni wiri Azande, to either make sure that this event passes or this event becomes a failure. Bakere tambuahe, I sign out.